Rhymai enw yw Mari. Fy enw yw Grace. Fy enw yw Cari. Heddiw rydyn ni'n mynd i siarad am os rydyn ni'n rhydd y gynnwyr gyda arian. Fe wnawn ni edrych ar gwynedd cwestiynau ar byddwn ni'n ateb nhw. Grace, beth ydych chi'n meddwl am pwynt arian poced? Dwi'n credu bod y pwynt o cael arian poced yw'n dysgu plant cyfrifoldeb a sut i gael bod y arian yn dyfodol. Beth yw barod ti'n meddwl? Dwi'n cytuno, ond o ochr arall, dwi'n credu bod plant yn rhan o gwbl a bod nhw'n gofio fel siocled neu tegaren. Cari, ydych chi'n credu bod hapusrwydd yn gallu, bod arian yn gallu prynu hapusrwydd? Mae dwy ochr i'r cwestiwn yma oherwydd ydy, ond achos mae'n gallu prynu pethau fel pethau mwys dystrwydd ac pethau fel gwyliau, ond dydw i ddim yn gallu prynu pethau fel teulu ac cariad. Dwi'n cytuno gyda Cari, mae felly prynu pethau sy'n hala chi'n hapus fel dillad newi neu fel gwyliau, ond mae pobl rhy fel mae pobl llai hoddus na ni. Yn sut ydy ni'n gorio ein arian, Grace? Dwi'n credu bod yn bwysgu i'n meddwl am y dyfodol a gwario arian am pethau fel tŷ cyntaf ti, ceir cyntaf ti a teulu ti yn y dyfodol a coleg ti a pethau fel yna. Beth i bawb ti, Cari? Dwi'n cytuno gyda ti, Grace, ond hefyd mae eisiau gwario pethau fel mynd ar gwyliau ac fel cael hwyl hefyd ac roi fel bwyd ac dillad. Beth ydych chi'n meddwl am gwaith ar ran amser i ennill arian poced fari? Dwi'n credu a fydd da fel i plant i gweithio am arian. Ond mae mwy o bobl mas na fel fel eisiau fel swyddi hefyd. Grace, beth ydych chi'n meddwl? Dwi'n cytuno gyda Mari achos bydd e'n dysgu plant bod arian ddim jyst yn dod i chi bod angen gweithio amdano. Rwy'n cytuno gyda doi o chi, ond hefyd mae'n eitha barus i cael gwaith o'n amser oherwydd yn rhaid bod mas na gyda dim gwaith. Cari, pam ydych chi'n meddwl bod pobl yn dwy'n arian? Dwi'n meddwl bod pobl yn dwy'n arian oherwydd does dim, maen nhw'n jealous o fel pobl sy'n gyda arian, maen nhw eisiau pethau na. Rwy'n cytuno gyda Cari, mae rhai pobl yn cymdeithas iawn. A dwi'n credu bod pobl yn dwy'n arian, mae pobl yn dwy'n arian achos maen nhw'n yn lle gwael a maen nhw eisiau cymorth ond sy'n nhw gofyn am efo, maen nhw eisiau dwy'n arian. Beth ydych chi'n meddwl am rhoi arian i Lysen, Grace? Dwi'n credu bod yn syniad dda achos os ydy fel arian sbad gyda chi, fel mae'n dda i roi eich pobl sy'n llai ffodus ati sydd yn gyda pethau fel bwyd a dillad. Beth yw ban ti, Cari? Rwy'n cytuno gyda ti yn hollol, Grace, oherwydd mae rhoi arian i Lysen yn hefyd wneud chi'n teimlo'n hapus dyn yn chi achos chi'n helpu rhywun sydd dim gyda'r arian. Mari, ydych chi'n credu bod pobl o dan 16 yn hawdd i cael banc? Dwi'n credu dylen nhw cael fel 10 punt yn eich neu 20 punt yn eich i fel gwario fe am rhywbeth mewn moyn. Neu gallen nhw fel safio'r arian yna a adeiladu fe lan. Cari? Dwi'n meddwl mae'n... Dwi'n meddwl mae'n dda i cael banc, ond hefyd mae'n dysgu'r person, mae eisiau arian fel trwy amser a mae'n gallu gwneud pethau'n wael. Mae gen i Tyfyn Menyn a o Leslie Pritchard, mae hi'n siarad am pan oedd hi'n plentyn a dwi'n arian, dwi'n banc gyda nhw. A mae hi'n meddwl dylai'r plant cael 10 punt y mis i gwario.
Grace, beth ydych chi'n meddwl am fynd allan gyda ffrindiau gyda Wel, pam dwi'n ymas o ffrindiau, bydd mam neu dad fi yn rhoi pimpint i fi i gwario fe a bwyd neu diod neu fwy nhw gatre. Ond mae rai o ffrindiau fi yn mynd mas heb arian, mae nhw'n wastod yn gofyn i fi, benthyg a am hynny'n neud i fi wylltio. Beth yw'n fan mai? Wel, dwi'n cytuno, achos, wel, os yw'n rhieni yn rhoi arian i plant o'n mynd mas, sy'n werth nhw'n mynd mas, really. A dwi'n credu bod plant yn baris, achos maen nhw'n bod trwy gofyn yr arian i bod ni fel dillad a ffonau sy'n mynd o'r dryd i fod fel pobl eraill. Yr iPhone 6 yn costo 539 pint. Mae lot o plant eisiau ffôn hwnna. Mae fe'n torri'n hawdd o'r sail o'r rhaid sy'n gyda. Cari? Rwy'n cytuno gyda doi o chi oherwydd mae plant yn gallu bod yn barus gyda arian ac does dim synnwyr bwm nhw oherwydd mae rian yn nhw jyst yn rhoi arian yn nhw pryd bwm eisiau a does dim rhaid yn ei gweithio yn yr yno so mae nhw yn jyst bwm barus. Mari, ydych chi'n credu bod rydyn ni yn bryd o bod yn arian? O dwi dwi'n credu ar ôl trafod y gyd o'r pethau yma dwi'n credu bod ni yn gyd o'r ffynol. Beth i'n bad i'n cael? Rydw i'n credu mae pobl yn rhaid dibynnol ar arian oherwydd maen nhw eisiau bod fel pobl arall. Dydyn nhw ddim gyda sens o bod nhw'n dynol. Maen nhw eisiau bod fel pobl personol. Yn anodd, rydyn ni wedi dod i clasgled ffordd rydyn ni yn rhaid dibynnol ar arian. Diolch yn gwrando.